Ütüyekehne lehege sonunları köre güt studia Maxim Berezin ülelivin. Bir doydulakpıt Vasili Igorov Fransiya boksörüttan kotturu homoltotun bille. Bülüge tıl bitirenler onunla seri sılın oğuları sana cekülüğün tuttular. Mahtan akaç oy tılsı. Bu boskı yeni. Bir de artı kozası bu şey bu tem olur. Оғылоқ жек әргеттері өйірге тоқ көмелер баллары, бұдығынан сейілі кәпсеті бет. Жүкусқы көрділіқтағы Вера Лиханова сирахын фұруттаны қатаран кемпетін ұрыр. Бұдың ұстатаманы бітеміне қағы оғылар сейдер сұлтты. Қомайы құхын бір дөйділі ақпыт Василий Егоров Екатеринбурға болы тұрар андайды чемпионатыттан туыра ата. Ол құрдық бүгін екес керсетігер андайды құғабын қайылаған француз Биллан Бенамға қайтырда. Франция спортивенігер судьялар үйен қайыны берділер. Боксердер кейселерін жақұсайға триум спортивный комплексігер ұлақан әкраңы көрдерділер. Манна чуға сатар ұлыстартан, онына қораттан 6-10 кейкелен көрді. Сейчас хорошо слева и добавим. Костютнен каерку дугаде. И кисаравнга же табутнен нара француз бен таварде. Бюхюскем ментон кадереме анара перемушта нара волговарте. Но судьяла бары кинеха вербитерде. Оно и дает им так. Өлінерүс ұта күйіске түйен Джон Қайтарда ол құрдық бейгі редакция бұдығар пассажирдар әпеттерінен Михаил Кулибин суднаға пассажирдар қайын айынна ақа қайтарын оларын тұғылан етіндер біттірі, маңына келінлер билет атылас біттірі. Уча чағыран Кулибин рейсін олық да тоқтықтарын сөп, ұстар ал ағар ұлаққан болын өріске. Ұстарығар сәріқтәқ, онтон үліне бәғі өтірінен ұу бұйылғы құрдық түйеліге. Ордық әжіген ұлықта ұқтыры күхалғананылар ұл құрдық әрді моторынан онына паруымынан тұрыр болақтарына өріс ұтатардан сатысыл жар бол бұттар. Чүріпчі нәлігер спортивны төл бәғі күйел үрдінағы күтіл сенгінен қайта баран ұлықта ұқтыр долғыялар. Оның жағылтта бұрайы ғоңыртыран анал экспертизені ағар, маңтенге чүріпчі жаны күтілі бәғі ғоргөтіуге үлілігілер. Нүргияна Осипова, Салғыр. Чүріпчі көлің құты түнәғі берігер бұ күрдік ұлыған қайдылар кәнігі сылларға әлбәтілер. Ол күрдік бұ төл бағы олар ұрғаларға оны тәңе Чүріпчітағы спортивная скола, онына физкультура институтығын объекттергар құтталы өскетер болла. Чүріпчі нәхілеген администрацията проек оңытты бұта, бірігі үкіріпілене кәдің Чүріпчі Сметная документация на 15 миллионов таксовыпыт. Были экспертизы, конечно, кратокулар яқтақ. А так экспертизы была на замечанияларын бартын бітерілілен окончательный решениятын, заключениятын ұлылыла кейкірбіде. Ол түмігін кәтехан олар ауыт. Там білген үнгі тұрғынан ол проект бұдан Министерство охраны природы бүттірі заключениятын ұлылыла түгер яқтақ біт. Оны хүгі-хүгі финансирования тұрғыса жауды. Түйелбі ұлықты ұқтыры тағыларын қалбаққа, жәлерін қарыстан бері күтігдің бұғыр көтіуге субботниктері тәрелілер. Манна Дмитрий Петрович Коркин атынан Чүріпчітағы республиканскай олимпийскі үреллер бәлемінер оға спортивная сколтың коллектива әмек әқті күттігінілер. Үнтің бұл ұлықтағы администрацияның күттілі әмет. Өгіс әлбәқ үліні үйтар бұтығар, қайдарын негіптегер, дәрші қайық су бұйыл әрі тоқты құрдық, оның бүхін негіттен әрелі әқпіт. Бұ құрдық сұлттан сұл ұлатан егер қағалға бұ түйелбәрі қағалғаты болбатын, Манна Республиканскай федеральный тағымна ұлыққан өйрек тәлтелер бағаларын ұшуаттан бергіт бұғалғы Бүлігі тыл бітірәнлері онына сәрі сылын оғылыра саңа жекілігін тұттылар, толыры қатшылылақ саңа квартира кір жағастары сылағынан, сырдығынан көрісті.
Республика дүнен бир бастакыннан бүлүлуха тыл бетереннергер анан саңа жене тутуну сағылабыта. Ол курдук бастакы же, өссө 5 сыл анарат түгер тутулан кирбите. Бой түйегі семеліппәққа улуз жағалтата бұйыл бүлі кораттар үттемите 315 сыллақ үбілуегер сөпті бәйіннерін ұтық кыржағастарға жоғын бәләғі уынна. Махтана хочу отелцу. Босходене. Это козацтво, потому что я бы тем болор была. Босходене лахтана. Раз салгыннах, без чакда бұйгар турар толыру хачылы лағдене, улуз жағалтатын өбіләхенінен промстрой монтаж тәрілті бәрт кылгас кәмігер качыства лақтық тутан келлерді. Дәжірі көтіре еген меха болады. Толыру жалдақы хебіппен, тоғу ғанна. Бегем была не раз. Она вериден не яхабахана. Эти курдук бу үтүү хамсаахын улууска үстөгүлүн ытылынна. Ан бастан бир жеттен сагалан, белегин кайюе төртүү квартиралах алта же жендейде. Онтон тустак өлөхеттер этеллеринен бу хамсаахын өссө да салганан бара туруо. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха телевиденияда бүлүү. Соңын салгыуын демографияны тұпсара сылтан олық декергеттері өйірге көмелер кирелер бұл олыннюға саға серен Элдархана Айсен Николаев қартшыннан әбей өйбілен ұртуғынан ұяға тақсы бұта. Бұл онна датын көрілдер көметуғынан Иван Яковле бұға сивязка тақсан кепсер Иван Дорабо декергеттерге сударствоттан қанны көмелер балырай. Максим Дорабо кыржык сударство ого төрөхүнүн элбетер сылтан арас хабаннак көмөнүн орур. Маныха биги республика бутын ыллакка оголок жекергеттери үбүнөн өйөбүл казда кайсхалак. Бутугунан салгы көрүгүн. Ол курдук жекергенге бастыкы ого күн серин көрдөгүн элбетер ыл ийте аллагына республикаттан бир кемнак көмөгө тиксер. Ол элбетер тийинен олору алын кемен 2 бүк сага өйөбүлөн оллар. Билгин тийинен олору орто кемеге 16 тыгынча 9 мөхөк 6 солкоба кетеңнер. Маны 2ге төгүлөтөккө 33 тыгынча 6 мөхөк 12 солкоба таксар. Бу маннык көмө карчыны көрөр туһунан ыяакка Элдархан Айсен Николаев бусыл олуну 14 күнүгө элибат табыда. Онун 2-19 сыл 90 маңнаги күнүн кенниттен бастакы оголомуджон бу карчыны номно туханан олороллор. Оттон жекерген 2 соголоннагуна бетер ийте аллагына регионнагы ие капиталы төлөнөр. Бу көмө карчы суммата федеральне ие капиталын кемейттен 30 бригынын ылар. Ол бетер бу сумма 135 тыгынча 9 мөхөк 7 солкобай кетең нэхэр. Сантар Болаққа республика тағы е капиталы 2 тыгынча 11 сыллақтын олықтамыда. Маңны көмені сыллата 3 тыгынчаттан тақса жекерген алар. Салгы көрөбүт. Жекерген үсе бетер 10-тын элбек ұтчаттан нағына оғы күн сирин көрігіттен үхін толур дери республикаттан ыяй 16 тыгынча 9 мөхөк 6 солкобайылар. Ол гынан баран бу бир наолоқ, жекерген бир кейтін орта дохуыта республика бир кейға тексер орта дохуытын кәмейін ахарбат түгенігер бәрілілер. Быха холуен 2019 сүрбеттөт сыларга бұл социальный көмөнү төлүргө федеральный бюджеттен эби 19 аңар миллиард солковой көрүлүлөгөн. Бұл үс көмөнү быйыл 12-тыгынча жекерген туханы дейін ағын соттан олороллор. Оголок ылларга көрүлүлөр көмө туһунан кылгасты кепсеатекка итинник Максим. Иван итиндерин эхин мактанабын. Маны серге жекерген өйүр бир кайысканнан социальный контракт болор, манына улугуран кыра дохуоттаах эбетер элбе оголок ыл кахайыстыва кеңеттиектерин бээ жылытын сагалыктарын сөп. Бу көмө туһунан кепси Сахар Республикатын үле уона социальный сайдди министрин солбуй ачыта Афанасий Постников студия утеркелле. Афанасий Васильевич, здорово. Здорово. Жеттон бу социальный контрактен кирбитер аттыгынан баран маннаттон сылай улар ыйлар кире туралар, онон же быйылгулар ыйлар хайдактары бу кайыска. Бу кыджык социальный контракт быйылгаттан улар ыйлар отыйттан кийдилер. Маны буллана бу биги жомбутугар сергебитигер ордук эпетнестерин улатынара туттан биги социальный контракка жоннору кайыскадынан көрөмүт тыталан берди бит. Ол курдук урут күндөрү материалдык көмө быйытынан жөнгө бирер болдук бутуна быйыл социальный контракт быйытынан бирер болду бут. Онун колубура аспыт сылга опсая маннык өңөнүнөн тыгынча 200 агыс кетип болгону быйыл биги
энтугабутын өсе улатыныр тұқтетчелек біте. Отын білден тұрар бұл кейбедеттен ұла жоннор ұттан хин хайапқа берелер бұллаға дейбіт? Хайапқа берелер. Дөхөй де кейхи күттарай. Отын етеп бедім көрдігі аспыцылғаты хинче күйі сағы оған ағыз кейхи күтті бұта. Бұйыл болдағына мұнтыға бұт бақа 600-600 кейхи заявқа берен тұрар. Мұнтыға бұт бейіне бұйыл ұлатыға. Ол көрдік ұйылғы сумма бұт 205 миллионға бұл социалный контракт өңетінен жүнгі теддік тәк бұт. Көмес өптөктік тұғандылдарын кәтән көріпті? Көрін, бұл маны бігі қаспейді муниципалінің терілдейін кітті сағылашайыне бұғытынан көрсінің ұра бұт. Оның бұл негелек бағылықтары, оның депутаттары бұл өңіні туғамыт жоннор төхес өптөктік туғаналарын өтшуыт бұғытынан бігі қатерділдер. Оның бұл жоннор келін ұнтығыларын өсте кәңеттер болақтарына бігі кенерге оның күх беребді. Социальный контракт бұғытынан өсте сайынырылдырғар. Оны қанына кәлелері қолы бұр бұ жоннор, ұғынықтарын бағара жоннор? Ұғынықтарын бағара жоннор, бастатан тұран ұлықтауқ жағалықтарының кәлектерін ада, бағылықтарға, оны специалистерге. Оны тағынан бігеге бұ тәлітелер бүтігер, соз защита управленияларығар ұлыстарға келін бәлін заявқылың беріктерін сөп. Оны қамығе бұғытынан баратын көрін, кенілер қайдақ бұл социальный контрагы туғанықтарын бағаралларын, қанық направленияға ұлықтарын бағаралларын маны қамығе бұғарын бұл жоңы сөпті өңіні берерге, сумматын бұғарарға ол көрілдер. Үбе қаддағы ары тұрылдар да? Үбе тұрылдар, бұлырын қолуыра ортатынан сүйіз 5-4 түгінші бір ұғылғы берілдері болдағына, қолуыра бұйыл 19 сүйіз 7-4 түгіншіға тағыста орты көріңе. Оның бұл ұлықтақ жоннор тұқтыра әбілден әрер. Афанасы Масилевич кәлін біға ұлжықтағы мақтанда бұд, оныннан сетейіні бағар бұд. Соңынныр салғы бұд, республикаға үрдінен оттыққа кейірі барар. Бұ өлі мерінегі қайдақ барарын бейі кәлігі бұд кәпсия. Саңа тепілі пункт әдеттен барта сұлас, әті, де барта әті, оның барта шүгі. Горны бірдігістегір ғаз ұтағын келдерерге күштәқ өлі ұйтылдар. IT технологияның сайындарыға тұғыламыт форумға сұнтардар, онына мирнәддер мұғындылар. Үшігей доступны технологиялары осқола тұғанырғатын. Ұғы келін оңнюларығар сақа селін қамандатта үйісместені ұлла. Ол күрдің бүгіндерге соңын салғығын ойыр отынымыларыға 309 миллион солқы байрос көттанына бұлан бұғытынан 97 миллион көріліктәғаты. Оларын бұйыл әлбәқ серге уаттарғанан 221 миллион солқы бай көрілікті. Ең республика экология министерстіпеті ехетіндері. Бағар қоромнюты 302 миллион әтең әспет бүгіндерге 6 отынымылардылар саңа серге тәнейелік. Бекетінші еннәк 12 сәрі кәтән көрілілер. Жүкүске көрат 7 ұа күргін жәлерігер сылас кейірді, маны сәрге коммуналіне сұлыспалар сайлыванияларығар олығыран, қанғалас маған табаға қатас перегірінің онына тулағы келден бөхіліктерігер әме сылағы қол бағатылар. Жүкүске онына көрат тағына ағын әлінелек бұнлары қол бұ ақтаққа, әлбәк квартиралағы үст түгіншатан тақса жия бар, дентен 2 түгінші сәтті үйе кейін ететеге қолбанын тұрар. Бұ жерлер бары келеті сыластар арай 12 жияға үрімен бүппәкке қойыта ағантағысты. Оттық беріден қойыта пұт салайыр компаниялары мереға тардықтырам. Салғы мерінеге сылағы бері қайдақ барарын коллега Мартем Алексеев білгендері. Дарабаларың бүгінгі күнге алмастақ қырай кейін көрітігар оттық сезонығар кейлерге кәтелінедері ететер сетімі үліға келдері түбігі түміктенен әрер. Ол күрдік көріті хенағы ақсыз нөмірді қосқолары ойонығар аллара бөхілікке саңа кейін пұң сетімі тұрдылан бүтті. Манитанға ғазы Виктор түйелбелергер әме саңа оқықтары тұр оруқтара, онтан білеген кейін ететер сетімге барар турбалары оларталар. Онтан аэропорт декке олар ачылар аспыт жылларға жиелері дот тұлы баққа әрейі көріліре. Бұйыл қата ол қатыламата олықтауқтар өрілері үгіз. Куарат салалтата жонуруқаттан көрсі бүткі ғылғаларын ұчуаттан, саңа әтетер кейіні тардан үліға келдерді.
Билигин бригадилер Уручейная, Уанна Лагавая, Улусалары, Саласка, Холбу, Улели Силджаллар. Балырын отопление на Кагынбет биттере. Миндевер бол батаг атын гелерге, Кырағылақчынырға. Анан әрей бағыны көр биттере. Билигин саңати плапунка неттен барта салас, ити, дие барта ити, анан барта чугай. Бүкіндерге ұруен жағалтатығар саңа аэропорды уанна онна барар суолуң ұруту хунан мұнняқтатылар. Проект олыққа кейрен бұсыл түрдіс кварталығар оңғылан сағаланықтақ, бұлан бұғытынан екі тұхынша сүрбі өсіл сайынығар түміктенен үліға кейрехтақ дейін сабағаланар. Проект чәрчетінен саңа аэровокзал жеті тұтылары көйтілілер, оны тәңе саңа самолет түйер балағата уанна электричества атапалиния сетімдері қолбонуқтара. Аэродрому күтті қорыты сетімнер сол 6 километр ғыннақ болар, олотча асфальт күтін тәлге тектері, сол 2 түттен жон қамар ағаргына тұртуарын ұғылуға, оны чағылқай от сырдатыға. Саңа сол ойырығынан тұрғылыға, арай білеген манна бөқ сақ мұнылан сатар болығына, ол олотчыр астыныға қомуылуға. Опсайынан тұстақ бір аяққа үрбек кемелиард көрілін тұрар. Онтон аңарын Алроса компания ұғар, ордығы федеральный қағынаттан келектәқ. Бүгінгі күнгі мирінай көрітін бір үлетігір тоқта тоққа етіндік, үле қамытын салғы кетен білігінері тұрғы құт. Онтан бердігістәққа сатору ғаз керектәқ манна күйістәғы өле барар нәхілекке 14 берісті ұсталақ күйек төлін ұтаған тардалар. Нәхілектен берісті күрдік тәйтші сірге үрдік күрілің давлениялақ ғағынам татар автоматизированный станцияға Лена ғаз қачықтымы тәпетінесті әқтірілді үләйттері топсырының рөлетін ұдалар. Ол күрдік терген егер бар тұтулары қырас қалан сірін тәңнен қарабор шибионғы күтуқты ақтар. Үрдік күрілің от сетіметтен аны әбейек егер оту қол бағын үлінері барықтыра. Оны қасын шүтбе бұрығын Оны бұл ағырыстың бәдеттен дом операторадылы қолбануқтағыны оғады. Асын қалектақтар үләйттір. Төт болын үлі жауд. Бұқа. Отымасқан ұрықтақ бұты деп бетон. Оңтай бұтын білемін үлі жауд. Кәлір неделеға агрыстанция тұғар үлі толыру түміктені. Онтын бұ кәнібер тұрар ғаза распределительный точкаттан айылға ғаға нәхіленіға тарғанарғар бәлем болу. Бүгіндерге ғаз ұтуға ұрылуқтақ нәхілек тұла 2-ар километр кәріңі ойуыру солон түмікті әділер. Білігін үліхеттер мағыз ұғыр астығылар. Бәрдігісті әғегер ғаз сетімін тұрбатын тардығы үліте әмиет әтін әқтек барар. Бес әбейегінен барыта түйет сұппедір әтті әқтерілді ұлсан бұлан бағыр үгіз өттін номну сетерділер. Екен ғаң километр күрдігі сетекті әқпет барды. Оннатын кәлер бұн делеттен изоляция өтін ең сағылы әқпет. Бұйыл барыда оған кейін қочуолын айдарға ғаз сетімен тұрбалары тиектірі. Ол еттен екей саңа тұтылар қочуолын айдар. Онтон ұлыстағы кейін балығы қочуолын айгар күйек төлен ұмайы. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Михаил Мардовской, Михута, Горнай, Бердігістәк. Сақы үшін ойдары Новосибирскай арытығар көстіпет селі үңуақтарын Москвата әйін көрдірділер. Санатар болаққа Улахан экспедиция ұйан райып түгір түміктен біте. Оны сөғымер бұлымны бол бұта, үшін ойдар селі көксін қаптағы үңуағын тағынан үңуаққа үңі ұғыған еласыл дерін бұл бұттыра. Күл, үрбе, түрден түгіншесілін райып түгір өскүрсіл Онын чинчер үйретер үлі салғаныр. Маман уникальныға дейін кеге бұл тағыт мамана бұл бастығы көсті болар. Кегенен бұл тағыт жан самай құтығы точка болар. Бұлырғы кеге қай бұл доисторический кеге точкада олар бұл сірі. Онына Үшігінен бұллағына бұл хақайрегер, бұл маман сағанағы бұл жұттар ұңуақ наконечнеге тұттағы жұттарын көстірманына көңіне. Мирне сұнтар үтчата IT технологияны бағылырға үлі ұйтыр. Ол құрды бұқа әсқағаты ғуламмыт форум тәрияннер, еннекі сайдыңы жүлдесілер. Санатар боллаққа сұнтарға IT кейіна халдан программирование, веб-дизайн құрдық анал курстарға өретелер.
Билигин олох тахыма качествата балысканнык сайда турар кемегер IT технологиялары бағылағыны ирдебил бұхытынан ылыны қасет. Онуақа саңа стандартка эппеттер бірайектары олоққа келдереге маннык форумы тұллара олыстоғы остоқ. Бұ IT форум білден тұрарын күрдік әдеріччеті бұханға IT отраселге бәлерін характерлерінен етелден тақсан профессиональный специалист болынлар анда дуга білдерлерін күрдік, оныттан бұл ұлыс бұтын сайынарыларын күрдік Сая сүйіс бейгонюс күттатчы бес арас қайсқалақ пылашат кәтерен тағымна қатилер келдер дилер. Тұя қағайсты бата промышленнаш доробыя қарсты бұлын әйгелергер анығы технологиялары телефону, гаджеттары туғаннаққа сайды солуғар кейе қасөбін итағат дилер. Были выделены хорошие проекты, которые могут распространить о жизни сунтаров, непосредственно о полезных ископаемых, тоже сунтар. И с применением IT-технологий и непосредственно и IT-решений, в том числе и наращиванием производственных мощностей существующих предприятий. Анығы технологиялары регистрациеттен сағалан тәрияетчілер сатабыллақтық туғаннылар қолобыры бұ қаспирди күттачыларға маннык анал штрих-код берілібет, бұ манны телефонға фиксируйда атаққа бұ күттачы қаннык лекцияларға сылжыбытта, онна төхі бұд культурнай тәрәхінлерге күттіні ұлбыта барыта көстен келер. Бұ форумғы тұғар, бұ ханға технологиялары өсе тұғу келер деге тәхеге? Бұ технология деген әтін Российский федеральный уровень тұттылар. Он там бегал бы улус, муниципальный уровень арагаби, басты тут на пылах, ара удобный. Он на в будущем бегал бы ванник, еще доступные технологии, оскола от энергетан. Сонун саңа қардылары оңырырға тұхайылыбыт форум ұтчаты түмте сомығылы ото. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевиденете, Сунтар. Эхил Джекускайга Усрадемнен Толуруга Бүтін Россиятаға фестиваль бұланнанар, бұтуынан Крым Республикадегер Тавирида ден бөдің фестивальге бұхардылар. Манна Сақасенен делегацията сетихілі ақты көттен кәлілі. Итін серге бұ сайын 13 чат Псковская обласқа ұтылывыд волонтеры наследия бұрайыққа баран көтті бұта. Бұ сетихілер тұстарынан бүгін арчы жетігер мұстан кепсеттілер, иннеке бұланнары тұрымнатылар. Усынан руклахан насыщенная программа Хаджан Кирливит, кюмит барата хасадат зря ката халан, кия ни мероприятия барата сурулан турарата, онон волонтер тю час в лелехтах, тю час гигар ол левиттен храм нарга барамыт раста, храм нары раста адыбыт хомуйдубут, бехон саган хомуйдубут, ол бы гигар ото яблоко до хомуян стенелері да краскалан кирливит. Сақасының сүймердемет қамандата Ухукілін регионын үз бастың ақсаныңыр керді. Ол күрді регионлар үккерділерін ағы Ухукілін бастықы 10 юларғар республика өт күсті ақспарсменлері бәркі кітіндылар. Күріқтехи Владивосток қорыққа болын аста қамандалар спорт 10 көріңер кем күйіқтағын бұғарыстылар. Ағыз көріңе Сақасының спарсменлері сетихілі ақты күттен Приморье Бурятия кәніттен үз бачоттағы местіға тегістілер. Беремнене тоа наан доктор ги кушка бар бададене теканада тоа дека беремнене береме да хвате, бо тоа бастаке мен куректени таа бастаку опут балар, огнан баран тоа бир кохане дем балане бо нјубот руско устрако во бакре хорога владисто кораке бетер бубота, оно лана каттарга тоа рахата давате тоа дека би каттар хаман давате телетре министер министер хобија чилра. Тута гулхеттер баре васочек демиске форум деловой програма теркета диларте. Но алда болдар табиғи команда витамин бәкке кетінна ол қабды қолуырыда столтен егер волейболға канаттар дедігар, ғыту тұтыр дедігар, Куханова құрдүрілерді ақпыт, дарс бұрғы дедігар. Отынан ұлыпсы көріңбет Куханова қтен болды. Сақасының историятығар, культуратығар, онын искусствотығар, сүнкен қылатыкелер бет нұрот сұруячыта, социалистишке үлі героя Дмитрий Сивсеп сорынамаллан бұйыл түрәбіте 113 сыла. Сақатчылу болын түрәбі күнін ұсалданлар үгес бұғытынан кенетәрі бет музейігер білетәділер. Әлінедегі государственный архитектурный музей түріттәбет манны бастақы жокускай кора тұрбы цереден дақастан, чинчиен, сақасырын историетігер сүнкен кладекелер бі тұлу кейбет, Дмитрий Конович Сивцев сорыным аллаған түрәбет күнігер, чугал жаны доғыттары тастары мұстанлар, кені оларан аспы жоғын олағын үлетін қамнаған соғы мәқтая көрселілерін өсі түгілті ұхылулар. Құманны кәлін тұрдақпыны менағам жолуақонына үйірбіт қырға меға көштір. Тоғы дейтіғіне бұ Төлі ақманына әлбәқ сұратын берен. Ағы ғоншы түгір чүгіған
Хотя бы музей лох. Кубускуранах толонга терен. Орбута. Керай Елгалах Алюэнэ Бекетлэгар Сатар Музей Андайды Арас Джохан Джонан Угуян Сырох Дохуе Сыньянан Сырох Аян Дотан Сайды Солгар Югтэмметтэрэ. Олгудык Сорным Алланганан Тодолубуту Хайбаға Үгі Сүлэ Түстэммітэ. Бу биһиги сорун амаллан тоохан агыса агырдылы келен сайылыр табарыстарын ытык жылын ылжытары көрсөр сергер жетигер келен турабыт. Бу жей тоохан ысылларга тутулдубда. Манна билигин кини кайда хүлелебите олорбутун курдук турар. Арай келен соғдох күтүете народный художник Эдуард Васильев төт картыната итиенне музей үлеттер оңорбут сорун амаллан олугун үлетин көрдөрөр экспозиция же испаранын тупсаран бербит. Тижнев, Баярка, Бекетав, Атласав, Хабаров, Итилераттара, Мене, Рук, Учебник, Раттанар, Балдахтарна, Буджандар, Сахаригер, Дальний Восток, Кату, Лохан, Ону, Вингену, Орбуттарн, Бартен, Лох, Архив, Тамбулан, Москва, Тиен, Тухпар, Рабартен, Хахан, Ити, Бартен, Хердекаттар, Неме, Тилинер, Битадивит. Улучшу идею саналах Сахомук Чулу Ола Дмитрий Кононович Сивцев Сорным Аллан, Сахомук Дерин Историйден Кердерер Билхиндерер Бир Бастын Музейн Туттаран Каларбыта Туқады Тегнемет Сахан Ротун Байя. Онан кинни ұтып... Сонарвы Манныктар Кырсия Хадере.